Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 14 tarík Agost 2026. Aijjar hóboror surhí. Bormar NUG r sinta báfona Rohingyar right. Bormar military plane or hámla Arkanor decóttar perecan. Arkan State Mongdor perecan, gulir awasor sinta. MSF or mubarek, Australiar hókumote Rohingyar modot. ASEAN ore aros, Bormar military zaga no dibor. IIMM or report, Mog bagir dái ALP r talac. Bangladecor hókumotor toiyari, noiya fulicor dái kemp or hefazot. Pakistan furan Prime Minister Imran Khanor biyaramor mukabela. Aijjar hóboror hulasa. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador Mister Kyaw Moe Tun edde Americanor hókumote Congress or zimmadar loiyóre mocuwara goijjé de íbar modé NUG hóde íba ehónor thaimor modé UN or seat loiyóre Bormar hókumot hísafe UN or modé ham hóros gorí aileyó Bormar bítottún lamba thaim foijjonto Bormar zalem hókumotor military torottún genocide de zulum goijjé de, zibá niki Bormar ethnic Rohingya minority r uore mumkin tuáñra NUG r hókumot boni aiyé dile Rohingya ókkolor right citizenship or uore decótta hók dibo no hoi yiánor uore sual juwab goijjé de íbar modé NUG r hókumotor torottún Rohingya ókkolore Rohingya buli hoi tammek gorí hódbonti loiyóre decór right de citizenship de ek gorilla right ore di zaibo buli hoi NUG r torottún mocuwara goijjé de híyanor fuañtira Rohingya ókkolore lamba foijjonto zulum gorí 1982 or kanunore istemal gorí Bormar zatottún lariyóre akérottún decóttar hók mari loiyóre genocide goijjé de 1982 or kanunore yó lorasora goríbo de híyanor fuañtiyóre Rohingyar uore genocide goijjé de hínda Bormar military ókkolor uore yó mumkin sáza di zaibolla NUG e toiyari loibo, zibá ICJ, ICC de híndilla aró oinno high court or level loiyóre military ókkolore sáza dibo buli hoi NUG r torottún sinta báfona gorédde híyanor fuañtira Rohingya decór right or uore yó mumkin tarár torottún báfa sinta gorí zaibolla kucíc goríbo buli hoi elan goríle ehónor thaimor modé kissú siyasi dái ókkole istemal gorédde íbar modé NLD, NUG híndilla ehónor thaimor modé mumkin Rohingya decór right or uore yiánor uore kissú báfa sinta perecani yó híndilla dehá za de siyasi dái ókkole yó sinta gorér. Yián óiye de NUG Myanmar report. Myanmar Arkan State or modé military ttún hári giyé de cóor ínore wafes loibolla buli Taintu edde Gua hóde zaga ínor modé hawai plane loiyóre beca beci hámla gorér ar decótta ókkolore janor uore luksan aiyé de hínda torika loi military torottún domki ókkol di aiyé de híyanor fuañtira Chapru hóde zaga yíanor modé beca beci military de fulice de híndilla hátiyar ókkol, saman ókkol beca beci aner de híyanor fuañtira Mog hátiyar dóijje de dái de military council loiyóre Chapru elakar modé beca beci larái baré aiyér ar sairor torottún Bormar military e plane loi marer de yíanor modé Arkanor bútore asé de zat dórmo forok no gorí military e beca beci luksan foóñsaibolla toiyari lodde híyanor fuañtira Saitu edde Chapru de Taintu edde Gua de hínda Arkan State or modé main cóor ókkolor modé táke de Rohingya Mahunda Butidong de Ratidong de oinno aró zaga ókkolor modé Rakhine lóti cúru gorí Rohingya foijjonto ehónor thaimor modé janor uore honó safety nai de yíanor fuañtira Arkanor bútore din bodin zulum ókkol bari aiyér ar sairor torottún military e hawai hámla gorédde híyanor decótta ókkol beci sintat de perecanit asé de híyanor fuañtira Chapru modé Mog hátiyar dóijje dái de military council loi larái ókkol beci ói aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arkan State Maungdaw elakar Napura de híndilla Horor Dip hóde zaga hínor elaka loiyóre Teknaf elakar modé aijja raitor thaimor modé Arkan State or bútore beca beci gulir abas de híndilla larái ókkol hon dái loiyóre beca beci ói aiyé de híyanot Bangladecor saidor modé asé de manúic ókkol beca beci dhoror modé asé de híyanor fuañtira Arkan State or bútore Mog hátiyar dóijje dái de Rohingyar hátiyar dóijje dái loi larái óiye de híndilla hálotot zana zaileyó hon dái loi larái óiye ar hodún manúic moijjé, hodún manúic gáil óiye, hontarár loi maramari solér híyan aijjó sáf gorí zanit no farileyó Bangladecór hókumotor BGB daittor hottún border elakar mazé hefazoti intezam loi toiyarit asé dé híyanor fúañti Bangladecót asé dé manúic ókkol ehóno border side or mazé bicí dhorot dé perecanit asé dé híyanor fúañti aijjar raitor mazé Maungdor elakar mazé héndilla bicí gulir abas óiye dé héndilla beca beci sinta báfana gorér. Hon dhailloi larái óiye yían beinnar thaim or mazé zana zaibo buliyó Rohingyar torfóttun sintar sáte Arakan Times or mazé report goijjé dé asé. Ehónor thaim or mazé Maungdor elakar hálot mumikká bicí hóraf ói zaibo dé héndilla hálot tulan Mog hátiyar dóijje daittor hottún ratiya no nolibálla yó karfiu zari goijjé dé accíl. Yían óiye dé Myanmar report. Australiar hókumotor Prime Minister Albanese de Australiar Foreign Minister Mrs Penny Wong or hókumotor daittor hottún Bangladec Cox's Bazar kemot de Bangladeci manúic ókkol noromor hálotor mazé duk fadde hítarare modot gorí zaibálla buli Australiar dollar 50 million or uore foijjonto modot gorí zaibo buli hoi Australiar hókumotor hottún elan goijjé dé híyanore MSF Medicine torfóttun Australiar hókumotore beca beci cúkuriya gán adai goijjé dé yíanor fúañti Rohingyar fúañti lamba thaim foijjonto modot gorí sáñt diyóne ar Rohingya ókkolor azadi de cánti de Rohingya ókkol nizor decót hefazoti intezam loi zai faribálla buli MSF or daittor hottún Rohingya ókkole bála torika loine dabai ocúd gorit faribálla buli lagatar mazé modot gorí zaibálla de Australiar torfóttun modot goijjé dé híyanore cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañti MSF or torfóttun e Rohingya ókkol biyaram loi duk fadde hítarare hefazoti intezam loi lagatar mazé modot gorí ham gorí zaibálla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé Australia MSF report. APHR ASEAN Parliamentarian Human Rights or zimmadar Mrs Masida Charles or torfóttun ziín niki ASEAN or fañssán córotore no maner, ASEAN or fañssán córot mutabek ham no gorér dé héndilla Bormar Military Council or President Min Aung Hlaing or hókumotore ASEAN or mazé zaga no dibálla de ar ASEAN or mazé uiththó no dibálla buli aijja APHR or torfóttun ASEAN or sodar de ASEAN dec ókkolore aroz goijjé dé yíanor fúañti óna. Ehónor thaim or mazé mumikká August mac furaibar age zibá niki Bormar bútore soledde muckilotor mamala de Thailand or torfóttun ASEAN or minister ókkol loi boithókot mocuwara goríbo dé íbar mazé Bormar Military Council or minister ekzonore yó boithók íbar mazé uiththó dibo buliyó Thailand or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Ehónor thaim or mazé ASEAN córot mutabek no maner Aung San Suu Kyi re zelottún ere dibálla aroz gorér dé híyanor fúañti óna. ASEAN córotor inkar gorí na mumikká Bormar mamalar uore noiya torika loi ASEAN daittor hottún zimma no banaibálla de ar zimma íbare gosí no loibo buliyó Bormar military ye inkar gorér dé híyanor fúañti óna. Mumikká ASEAN or fañssán córot mutabek Bormar military ye fúnibo dé héndilla beca beci hom dehá zar buliyó hoiyé. Yían óiye dé ASEAN APHR report. Bormar military loi ham gorí aiyé dé zibá Mog bagi dhai ALP hóde íbare mumikká IIMM or report or mazé mumikká talac gorí zaibálla de ALP hóde íba yó Bormar bútore Rohingyar uore, Rakhine or uore, oinno zat ókkolor uore beca beci luksan goijjé dé endilla sobut ókkol lot faiyé buliyó IIMM or report or mazé elan goijjé dé yíanor fúañti óna. Héndilla aró fúañti óna zibá Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje kessú dhai ókkolore yó IIMM or mazé elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Ar ítarar uore yó mumikká talac goríbálla dorhás goijjé dé yíanor fúañti óna. Ehónor thaim or mazé IIMM or report mutabek Bormar bútore military de ALP de héndilla beca beci Arakan or bútore Mog hátiyar dóijje dhair uore yó héndilla mumikká duniyar torfóttun talac gorí tará zulum goijjé dé mamala iín loi sóiyi torika loine kanuni torof action loi dé mamala iínore tahkikat goríbálla dorhás goijjé dé yían zana giyé. Yían óiye dé IIMM report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Home Ministry office or torfóttun ziín niki Rohingya refugee camp ore hefazot rakíbálla de Cox's Bazar elakare cántir torof rakíyore héndilla hóram maincór dhai ókkol asé dé hítarare cáñda di zaibálla de ehónor thaim or mazé Bangladecor hókumotor ministry office or torfóttun APBn noiya fulicor dhai uggúa bañdí zaibálla toiyari loi dé híbar mazé héndilla 15,000 16,000 uore foijjonto héndilla ziín niki Karaçit APBn fulicor zimmadar ókkol tákibo buliyó héndilla APBn fulicor hotá hoiya zimmadar Muhammad Aziz or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti. Ehónor thaim ot Bangladec Cox's Bazar kemor bútore lorasora goré dé héndilla kessú dhaáiye doccúa nam dóijje dé, ér bútore ARSA, RSO dé Islami Mahaz dé, héndilla ziín niki Nobi Hussain dhakait dol dé, héndilla Chakma dhakait dol dé, Salman Shah dhakait dol dé, Khaled Salman dhakait dol, ziíne niki kemor bútore lorasora goré dé, ítarar uore yó nozor diyóre talac gorí zaibo dé, yíanor fúañti kemor sefti dé, héndilla kemor bútore hóraf lorasora goré dé, ítarare sokto sáza di zaibolla buli hókumotor noiya fulicor dhaáiye ibá toiyarit loibo buliyó Bangladecor hókumotor Home Minister Salauddin Ahmedor torfóttun guzori giyé dé híbar modde yó elan goijjé. Yían óiye dé Bangladec report. Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor torfóttun zibá niki furan Pakistanor PTI Prime Minister Imran Khanore decor kanunor hélaf dé decor modde lutfat goijjé dé mamela loi enzam diyóre íbare bon gorí rakí ziyólor modde lamba thaim foijjonto perecani hálot loi mukabela gorí za foredde. Yíanor fúañti Pakistan furan Prime Minister Imran Khanor gar aramiyotor hálot beca beci hóraf ói aiyé dé híyanor fúañti kessú reportor modde íba mori giyé dé héndilla sinta báfana goríle yó mumkin híbar loi dol óibolla dé ar híbare eri dibolla dé Pakistanor bútore PTI r supporter dé PTI r zimmadaror torfóttun mumkin héndilla Pakistanor adalotor muúntu horotal goríyóre zaibo ar lagatar modde híbar loi dol ói foijjonto ar híbare eri de foijjonto mumkin kucíc gorí zaibo dé yíanor fúañti. Ehónor thaim ot Pakistan Prime Minister furan zimmadar Imran Khanor hálot beci zan zaibo dé héndilla mukabela gorá foredde híbar family r torfóttun sintar sáte report goijjé dé híyanor fúañti kessú report mutabek híba zane asé dé héndilla nái dé híyanor uore yó sinta goré dé híyanor fúañti. Mumkin Pakistanor hálot beca beci hóraf ói zaibo dé héndilla beca beci domki ókkol di aiyé dé híyanor fúañti. Imran Khanor uore luksán ódde óile decor bútore beci perecani loi mukabela gorí za foribo buliyó PTI zimmadar torfóttun ehónor thaim ot asé dé hókumotore aros goijjé. Yían óiye dé Pakistan report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fáñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora bekkúnore tehe dilor sáte cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.